اسمي صوفي كيلزي، أنا أورتوفونيست، حبيت آخُد المبادرة كل نهار سبت أقرا كتاب لأولادكم الصغار، حتى نكون عم نشجّعهم حتى يقروا أكيد، وهاي الشغلة بتحسّن حكيهم وبتجهّزهم قدراتهم بالقراية وبالكتيبة اللي هي نقطة كتير مهمة أكيد لمستقبلهم. كل سبت الساعة 11:00 لاقوني على الفيسبوك لايف حتى نقرا كتاب سوا. بناءً على الطلب اليوم رح تكون القصة بالفرنساوي. أكيد كمان رح فسّرها كمان بالعربي. Bonjour les enfants! On va lire une histoire ensemble aujourd'hui. Le loup qui cherchait une amoureuse. Ce livre a été écrit par Oriane Lallemand. Le loup qui cherchait une amoureuse. Il était une fois un gros loup noir, plutôt mignon, plutôt gentil, mais qui n'avait pas d'amoureuse. Il s'appelait Lou. كان في ذئب أسود كبير مهضوم كتير هو جونتي سلس بس كان لحاله ما كان عنده حبيبة. Comme tous les ans, au printemps, la forêt se remplissait d'amoureux. Et un bisou par-ci et un câlin par-là, et des guilis-guilis à tous les coins du bois. C'était très énervant, surtout pour un loup tout seul. الذئب كل سنة كانوا كل الحيوانات بيرجعوا بيلتقوا على الربيع وبيصيروا يبوسوا بعضهم بيحبوا بعضهم بيزكسكوا بعضهم بيغنجوا بعضهم بس هو كان كتير يزعل ويعصب لأنه كان لحاله. Un matin, Lou se regarda dans son miroir et pensa: Aujourd'hui, je vais trouver la louve de ma vie. Mais comment faire? Il ne connaissait rien à l'affaire. فكر نهارتها إنه خلص اليوم بده يلاقي حبيبة قلبه. بس هو كان عم يفكر شو لازم أعمل لأنه هو ما بيعرف شو بده يعمل. De bon matin, il alla voir Maître Hibou. Il faut tomber amoureux, voilà tout, dit celui-ci. البومة قالت له هو راح ليشوفها قالت له لازم تنغرم لازم توقع بالحب وتنغرم. Toute la matinée, le loup s'exerça à tomber. À la fin, il était tout cabossé et avait mal partout. Mais il n'avait toujours pas trouvé d'amoureuse. قبل الظهر كان الذئب عم بيجرب يتدرب انه يوقع بالحب. صار ينط وروح حاله وانوجع بس ما لقى حبيبة قلبه. Il faut se rendre élégant, séduisant, suggéra son ami Alfred. Lou prit un long bain et s'habilla avec soin. Il choisit une chemise à fleurs et s'accrocha une marguerite sur le cœur. لازم تكون لابس تياب حلوة ومرتبة وتظبط حالك، هيك قال له رفيقه ألفريد. راح تحمم وظبط حاله، لبس تياب حلوة، حط وردة على تيابه وكان كتير مبسوط. Il faut attirer l'attention, être original, phénoménal, expliqua son ami Valentin. Lou enfila ses lunettes noires de star et ses bottes de cowboy. Il faut attirer l'attention. هون رفيقه فالنتين عم بيقول له لازم تلفت النظر، لازم تلفت النظر، لازم تظبط امورك، لازم تلبس اشياء حلوه. راح الذئب شو عمل؟ لبس عوينات سود ولبس البوتين تبع الكاوبوي. Il faut parler joliment, choisir des mots doux, caressants, dit son ami Gros-Lui. Lou courut acheter un livre de poésie. Il le lut en entier et apprit tous les poèmes où l'on disait je t'aime. راح عند رفيقه Gros-Lui. قال له Gros-Lui لازم تتعلم كلمات حلوة ناعمة. راح له شو عمل؟ راح اشترى كتاب كله قصايد وصار يتعلمهم ويحفظهم كلهم بويزي وأكتريتهم فيهم كلمة بحبك. Il faut un bouquet de fleurs pour l'élu de son cœur, conseilla son ami Joshua. Lou composa un joli bouquet avec les fleurs de la forêt.
رفيقه جوشوا قال له لازم تجهز بوكيه ورد، بوكيه كتير حلو لحبيبة قلبك. راح الذئب وقطف ورد، جهز باقة ورد. Mais comment saurais-je que c'est la louve de ma vie? Demanda encore Loup à ses amis. Quand tu la verras, tu auras les jambes flagada, la cervelle en chocolat et le cœur qui bat, dit Joshua. Et ils le poussèrent dehors. هو كان مع رفقاته، قال لهم بس أنا كيف رح أعرف إنه هيدي حبيبة قلبي، إنه هي حب حياتي؟ رفقاته شو قالوا له؟ قالوا له وقتها تحس حالك رح توقع بالأرض، عقلك طار وقلبك عم بدق كتير بسرعة، هيك قال له جوشوا رح تعرف إنه هي حبيبة قلبها. قاموا رفقاته دفشوه برا ليروح. Ainsi équipé, Loup se promena dans la forêt. Il commençait à désespérer quand une louve apparut sur le sentier. Loup lui tendit le bouquet en récitant: Ce bouquet des bois est comme toi, ô louve sauvage et doux à la fois. Arrête ton blabla, espèce de gros bêta, répondit la louve sans s'arrêter. جهز حاله اللوب وراح على الغابة. كان عم ببلش يفقد الأمل إنه ما رح يلاقي حدا، ما رح يلاقي حبيبة قلبه. أخذ الزهور معه والتقى فكر ببنت ذئب، افتكر إنه هي حبيبة قلبه. راح صار يقول لها كلمات حلوين وهي دغري شو قالت له؟ قالت له خلص ما بقى تحكي كلمات بلا طعمة، وقالت له إنه يزيح وراحت هي فلت. Loup resta planté au milieu du chemin. Il n'y comprit plus rien. C'est vraiment compliqué de trouver une amoureuse, soupira-t-il. Il s'assit pour enlever ses bottes. Quand soudain, راح الذئب زعلان ما عم بيفهم شو عم بيصير، وعم بفكر انه كتير صعبة القصة انه حتى يلاقي حبيبة قلبه. قعد بالارض ليشلح البوتين، وفجأة vlan, une louve très pressée lui rentra dedans. Il bascula sur le sentier. Je suis vraiment désolée, dit la louve, mais quelle idée d'être assis au milieu du chemin. فجأة اجت ذئب بنت وهي وعم تتمشى فاتت فيه، قالت له يي سوري بس كيف انت بتقعد بنص الطريق وانا ماشي ما انتبهت. Loup se redressa, regarda la louve et il sentit comme un petit clic à l'intérieur de son cœur. Un peu le bruit d'une porte qui s'ouvre. فجأة وقت شاف الذئب طلع فيها وحس فجأة انه انغرم فيها حبة، حس انه قلبه في شيء هيك باب صغير انفتح بقلبه وطلعوا كل الأحاسيس يلي بقلبه تجاهها. كأنه دق الباب وفتح الباب. Vous avez l'air secoué, s'inquiéta la louve. Voulez-vous venir chez moi prendre un thé? Avec plaisir, bredouilla Loup. Et il la suivit, le cœur battant, les jambes flagada et la cervelle en chocolat. شكلك كتير منك مرتاح بكشي، تجي بتشرب عندي شاي، بتشرب عندي فنجان شاي، شو رأيك؟ قال لها ايه اكيد. وهو كان كتير مبسوط وقلبه عم بدق وعقله طاير ومش عم بيقدر يهدى على اجريه قد ما كان مبسوط. فجأة حس انه انغرم، حبها ولقى حبيبة قلبه. Notre histoire est terminée pour aujourd'hui. Elle s'appelait Le loup qui cherchait une amoureuse. نلتقى جمعة الجاي السبت على الساعة 11 كمان على الفيسبوك لايف. إذا حدا عنده أي اقتراحات بيقدر يتصل فيه على 810111 أو يبعث لي ماسنجر أكيد. ميرسي كتير لحضوركم. باي، au revoir les petits, باي les enfants.